jeśli nie ty, to zrobisz pierwszy. Kto wskaże im drogę lepszą niż to, którą ty dostałeś w prezencie. Kto nauczy je śpiewać piosenki, jeśli nie ty, to zrobisz pierwszy. Kto będzie ich ojcem, kto będzie ich matką, kto będzie ich słońcem, kto będzie ich światłem. Jeśli nie ty, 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 jeśli nie ty.